Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Paslon ari ieu eta pasal. Wajuludul maitati sareng ari pirang-pirang kulit bangke. Wajuludul maitati sareng ari pirang-pirang kulit bangke. Wazuludul maitati sareng ari pirang-pirang kulit bangke eta tathuru jadi suci itu mayita atau julud. Eta tathuru jadi suci itu kulit bangke bid dibagi kalawan disamak. Sanes samak anu sok didiukan samak. Samak itu salah satu metode untuk membersihkan kulit dari sisa-sisa kulit yang dapat membuat kulit menjadi busuk dan bau. Namanya dibag, disamak namanya. Bid dibagi kalawan disamak illa jildal kalbi kecuali kulit anjing. Illa jildal kalbi kecuali kulit anjing wal khinziri sarang babi. Wal khinziri sarang babi. Anjing nu mana? Nu mana wae. Wal khinziri sarang babi. Babi nu mana wae. Nu dingaranan babi. Wa ma sarang perkara tawallada anu lahir. Nah anu babi di leuweung, bagong dia, bedul dia atau babi anu diingu. Nah sami wae. Babi eta. Wa ma sarang perkara tawallada anu lahir itu umma minhuma tina anjing jeung babi. Wa ma sarang perkara tawallada anu lahir itu umma minhuma tina anjing sareng babi. Aw min ahadihima atau ti salah sahijina anjing babi. Aw min ahadihima atau ti salah sahijina anjing jeung babi. Wa azmul maitati sareng ari tulangna bangke. Wa azmul maitati sareng ari tulangna bangke. Wa sya'ruha sareng buluna bangke. Bulu atau buuk rambut silahkan. Wa sya'ruha sareng rambutna atau buluna bangke eta najisun najis. Eta najisun najis ilal adamiyya kecuali jelema. Ilal adamiyya kecuali jelema. Ilal adamiyya kecuali jelema. Tos sabadana kamari orang tos ngabahas tentang pembagian air. Kamari cenah cai teh kunaon dibahas di awal sabab cai eta termasuk kana salah sahiji alat yang digunakan untuk bersuci. Nah, bersuci untuk apa? Bersuci untuk wudu, untuk mandi, untuk menghilangkan najis. Ya, mau apa wudu, mau apa mandi, mau apa menghilangkan najis, mau sholat. Sehingga pembahasan tentang bersuci yang pertama kali dibahas adalah pembahasan tentang air. Karena pada umumnya bersuci itu menggunakan air. Sehingga kita harus tahu air yang mana yang bisa digunakan untuk bersuci. Jangan sampai kita bersuci dengan menggunakan air yang malah najis atau air suci tapi tidak menyucikan. Nah kemarin air jika dilihat dari segi sumbernya secara garis besar dibagi dua. Ada air yang turun dari langit dan ada air yang muncul dari bumi. Ya, kalau dirinci ada 7 kan. Pertama air hujan, air laut, air sungai, air sumur, mata air, air salju atau air dan air hujan es. Lalu air juga jika dilihat ditinjau dari bisa atau tidaknya dia dipakai untuk bersuci dibagi lagi menjadi 3. Kalau di sini ada 4. 3 itu yang pertama adalah air tohur. Apa itu tohur? Suci dan menyucikan.
Yang kedua, tahir, yaitu suci tapi tidak menyucikan. Yang ketiga adalah najisun, air najis. Air yang suci dan menyucikan pun terbagi dua. Ada yang makruh digunakan, ada yang tidak makruh digunakan. Air yang suci dan menyucikan adalah air mutlak ya, atau air yang disebut tanpa kaid apapun. Lalu air yang suci tapi tidak menyucikan ada dua kemarin. Yang pertama air mustakmal, syaratnya ada 4 kan. Lalu yang kedua adalah air yang tercampuri oleh benda-benda suci. Lalu yang ketiga adalah air najis, yaitu air yang terkena najis. Jika airnya sedikit otomatis najis. Jika airnya banyak tidak menjadi najis, kecuali jika salah satu sifat air mengalami perubahan. Berapa air banyak itu? Air banyak adalah air yang jumlahnya 2 kullah atau lebih. Berapakah 2 kullah itu? 2 kullah adalah 500 kati Baghdad. Berapakah 500 kati Baghdad itu? Kurang lebih 217 liter. Nah, itu adalah tentang air kemarin. Nah, sekarang kita akan membahas tentang bab istihalah. Apa itu istihalah? Istihalah adalah peralihan atau perubahan perkara dari satu sifat ke sifat yang lain. Perubahan dari perkara yang najis menjadi perkara yang suci. Ingat ya, kita harus bisa membedakan mana perkara najis, mana perkara suci, dan mana perkara mutanajis. Beda ya. Perkara suci itu adalah sesuatu yang tidak najis, jelas. Nah, kalau najis adalah sesuatu yang dari unsur pembentuknya dia itu najis. Contohnya apa? Darah, kotoran, ya, tinja ataunya, air kencing, nanah, itu adalah najis. Bangkai itu adalah najis. Sehingga barang najis tidak bisa disucikan. Secara umum barang najis tidak bisa disucikan. Misalkan si dapa hayang nyucikeun tai ucing. Tai ucing bisa disucikan teu? Teu bisa. Naik disikat, naik di blender suka kumaha teu bisa. Ca tai ucing eta mah najis. Ari najis teu bisa disucikeun. Aya mutanajis, ari mutanajis mah adalah barang suci anu kakeunaan ku najis, atau barang anu asalna suci kacampuran ku najis dan bisa disucikan deui. Eta namina barang mutanajisnya. Aya barang suci, barang najis, aya barang mutanajis. Nah, ini orang ngabahas tentang bab istihalah. Bab istihalah itu adalah peralihan sesuatu dari yang asalnya najis menjadi suci. Tadi kan barang najis itu bisa berubah menjadi suci karena unsur pembentuknya adalah barang-barang najis. Akan tetapi untuk 3 hal ini dalam bab fikih disebut dengan bab istihalah, ini bisa menjadi suci. 3 hal ini. Jadi 3 hal ini bisa berubah dari najis menjadi suci. Apa saja? Yang pertama adalah juludul mayitah, kulit bangkai. Naon bangkai teh? Coba naon cing bangkai? Bangkai naon? Ya? Geus mati. Ari hayam anu geus paeh bangkai lain. Bangkai dipencit? Hah? Atuh meureun haram padahal bangkai mah. Kan saur Allah, hurimat alaikum, hurimat alaikumul maitatu wadamu. Tuh kan bangkai teh haram. Nya hayam nu ieu bangkai dipencit bangkelin. Naon atuh? Mun ada hayam hirup eta. Tanya. Yang dimaksud dengan maita itu adalah sesuatu yang hilang kehidupannya dengan tanpa disembelih yang sesuai dengan syariat. Ya. Atau disembelih dengan sesuai syariat tapi hewan tersebut haram untuk dikonsumsi, maka ketika dia mati statusnya adalah bangkai. Contohnya misalkan ucing halal dimakan teu? Henteu. Ucing paeh bangke.
ucing dipuncit bangke teu meunang di dahar gitu nya. Doma menang di dahar doma menang. Lamun disembelih dengan penyembelihan yang sesuai dengan syariat, maka statusnya bukan bangkai, halal untuk dikonsumsi. Tapi lamun eta doma teh paehna teh bukan dengan penyembelihan yang sesuai dengan syariat. Paehna teh karena naon misalkan keracunan, katabrak atau mati karena sakit, tidak disembelih, maka statusnya adalah bangkai, tidak bisa untuk dikonsumsi, haram. Ta eta nu disebut bangkai teh gitu. Ya, eta bangkai. Nah, bangkai semua jenisnya itu najis, semua jenisnya. Dagingna, tulangna, buluna, komo darahna mah najis, meskipun bangkai hayam, meskipun bangkai doma, meskipun bangkai muning. Nah, satu yang bisa diselamatkan, ya, sebagaimana saran Nabi kepada sahabat yang pada saat itu kambingnya mati, ya, lalu Nabi memerintahkan untuk memanfaatkan kulitnya untuk disucikan dengan cara disamak. Nah, jadi ada satu bagian tubuh dari bangkai yang bisa dimanfaatkan dan bisa disucikan, yaitu kulitnya saja. Kalau yang lainnya statusnya najis. Kulitnya bisa disucikan dengan cara disamak. Ya, dengan cara apa? Disamak. Apa itu disamak? Disamak tadi adalah membersihkan kulit dari perkara-perkara yang membuat kulit menjadi bau. Menggunakan apa? Menggunakan bahan-bahanan yang memiliki sifat kesed. Kesed seperti apa nu kesed teh? Daun-daunan misalkan nu kesed, atau kulit pohon, ya, ditumbuk lalu dicampur ke dalam kulit tadi. Kulit tadi dicampurkan karena tumbukan daun atau kulit pohon yang kesed tadi. Campurkan, diangkat, diseseh, dibanjur gitu, dibanjur ku cai, suci geus. Suci. Tapi suci bukan berarti boleh untuk dimakan, hanya saja boleh untuk dimanfaatkan, boleh dijual, boleh dibeli, boleh dipakai sholat, dipakai baju, silakan. Pakai sajadah tenan naon, pakai samping tenan naon, pakai dompet tenan naon. Kamatakan maneh make dompet orai. Kan dompet orai ya. Sabuk orai gitu nya, kulit orai, kulit buaya eta bangkai lain. Kulit buaya bangkai lain. Bangkai. Kulit ya naon deui kulit orai bangkai da eta mah haram untuk dikonsumsi, tapi bisa dimanfaatkan dengan cara disamak. Boleh ya, boleh, silahkan. Sehingga banyak kan sekarang ada tas dari kulit buaya, dompet dari kulit kulit buaya juga, kulit ular, ya, dan lain sebagainya. Itu boleh dengan cara disamak tadi, ya. Jadi tadi langkah-langkah menyamak itu apa tadi? Hilangkan kulit dari hal-hal yang membuat kulit menjadi bau. Contohnya apa? Lemakna, uratna, bulu-buluna, sisa daging, ya, dan lain sebagainya. Anu nempel dina kulit. Nu kadua eta kulit teh diasupkeun kana ramuan anu kesed tadi. Nah, anu suci bahkan nu najis ge meunang cenah. Apa contohnya? Ulama memberi contoh adalah kadzarokil himam, seperti kotoran merpati, kotoran burung dara cenah. Meunang teh ngumpulkeun si dapat teh tai japati. Kadinya tah simang naon eta nu ngeu japati teh. Ya. Bade naon jang dapa? Ieu bade mulungan tai japati. Kang naon bade japati nek dituang sanes, Pak. Bade nyamak, naon nyamak teh kieu. Nah, malam teh tos ngaos cenah kieu. Jadi tadi aya kulit bangke nyaah, ya, bangke doma nyaah lamun dipiceun, kulitna diala nek disamak ku abdi. Nah, di antara alat anu bisa dipakai nyamak teh adalah tai japati cenah. Nah, duka kunaon tai japati make bisa pakai nyamak, apakah memang kesed sugan rasana? Cobaan kumaneh. Cobaan.
Tak kalau sudah demikian, dimasukkan ke dalam ramuan yang tadi, diangkat, bersihkan dengan air suci. Nah, meskipun asalnya adalah najis. Itu adalah kulit bangkai. Apakah semua kulit bangkai bisa disucikan? Tidak. Ada pengecualian. Illa jildal kalbi wal hinziri wa ma tawalada minhuma aw min ahadihima. Kecuali anu bangkai nate adalah bangkai anjing. Maka kulit tina bangkai anjing teu bisa dimanfaatkan. Atau kulit babi teu bisa disucikan, teu bisa dimanfaatkan. Lalu wama tawalada minhuma, atau anak anjing, anak babi. Anak anjing, anak babi. Atau persilangan anjing jeung babi kawin, ya. Naon berarti ngaranna? Anjing jeung bagong, nyinggong urang anak tanya. Anjing jeung bagong. Au min ahadima, atau di salah sahiji tina keduana. Ayeuna mah lain anjing jeung bagong, misalkan doma jeung anjing. Doma jeung anjing ieu naon? Banjing gitu. Doma jeung anjing, anak doma jeung anjing. Atau anak doma jeung bagong, eta teu bisa disucikan. Ya. Kulitna teu bisa disucikan. Statusna bangkai dan tetap najis. Jadi anu bisa disucikan teh adalah kulit bangkai selain kulit anjing, kulit babi, atau anak anjing atau anak babi, atau persilangan anjing jeung babi, atau persilangan antara anjing, babi jeung hewan anu suci sekalipun. Teu bisa. Anu kadua adalah teu aya dieu mah. Anu kadua anu termasuk istihalah teh adalah khomer. Khomer, non khomer teh arak. Arak anu terbuat tina anggur namina. Khomer teh. Khomer teh adalah najis. Innamal khamru wal maisir wal azlam rizun min amali syaitan. Khomer itu najis, ya. Najis, haram dikonsumsi. Bahkan pelakunya mendapatkan had, karena termasuk ke dalam bagian dari dosa besar mabuk dagade. Ieu mah ari jina ari naon? Ari dosa nu lain embung, ari mabok beuki kan gitu. Sarua wae mabok ge haram. Bahkan mabok itu termasuk salah satu dosa besar. Saking dosa besar dia menyebabkan adanya had. Kemarin had untuk mabuk itu berapa kali pukulan? 40 sampai 80 kali pukulan lamun mabuk. Nah, khamr itu bisa menjadi suci dengan cara dia menjadi cuka dengan sendirinya. Yang dimaksud dengan sendirinya itu adalah tanpa bantuan atau campuran bahan lain. Meskipun campurannya tidak berefek kepada jadi cukana eta khamr. Ya, lamun khamr jadi cuka dengan sendirinya, maka dia menjadi suci. Anu katilu adalah wama soro hayawanan, sesuatu anu menjadi hewan. Contohnya misalkan belatung anu muncul tina bangkai hewan. Meskipun eta bangkai hewan teh bangkai anjing sekalipun, bilatung nama suci. Hartosna suci, ya. Lamun kabawa salat teh mah eta bangkai teu matak ngahalangan kana sahna salat. Oh, cenah suci menang di dahar, teu meunang di dahar mah. Dan tidak setiap perkara suci boleh untuk dimakan, terutama kalau itu membahayakan. Coba ari leho suci teu leho suci, tapi karena geuleuh haram di dahar. Korong suci teu korong? Suci korong teh, tapi haram di dahar karena geuleuh. Coba Cileuh suci teu? Suci. Sehingga lamun maneh keur salat cileuh narametek ya. Cileuh narebek gitu. Teu jadi masalah, ya. Teu matak ngahalangan kana sahna salat da suci mawa cileuh gitu atau mesakan korong teu naon. Ya, da korong cileuh artinya eta teh suci, hanya saja kalau dimakan itu tidak boleh, haram. Nah, belatung pun demikian, dia suci meskipun muncul dari bangkai
tapi dia statusnya suci. Meskipun suci tidak boleh untuk dikonsumsi. Jadi ayat 3 najis anu bisa berubah menjadi suci. Satu apa tadi? Kulit bangkai. Dengan cara apa? Disama. Ya, kecuali kulit anu tadi. Kulit anjing, kulit babi, anakna dan seterusnya. Anu kedua adalah khamar ketika menjadi cuka dengan sendirinya. Anu katilu sesuatu anu jadi tina hewan, contohna bilatung. Bahkan ulama nambihan deui cenah di antara barang najis bisa berubah jadi suci teh adalah berubahna darah menjadi air susu. Kan anu diinum ku budak teh cai susu, asalna macana eta teh tina darah. Darah ketika berubah jadi susu itu menjadi suci. Atau darah berubah menjadi sperma cenah dan lain sebagainya. Atau perubahan darah kijang menjadi minyak misik. Minyak misik, tahu minyak misik? Minyak misik itu sering diungkapkan sebagai minyak yang terwangi. Tapi misik lain misik anu dijual 10 ribuan. Ya mah misik anu bener-bener misik asli ya. Wah, eta paling mahal. Bahan bakuna naon? Bahan bakuna teh adalah tina kantong bisul na kijang cenah. Kijang teh bisul tah. Bisul ngajendol, pakai teh lamun diala teh eta teh jadi minyak bahan baku untuk pembuatan minyak misik. Eta lah. Jadi kan minyak teh lain dina tumbuhan lain ya, bahkan dina bisul ya, dina bisulna kijang gitu. Itu adalah bahan baku minyak. Nah, perubahan darah tadi menjadi misik itu menjadi tadi termasuk ke dalam barang najis berubah jadi suci. Nah, wa azmul maitati wa sya'ruha najisun. Tidak hanya kulitnya yang najis, rambutnya bangkai, apalagi tulangnya bangkai, itu semuanya najis. Jadi semua bangkai itu adalah najis, ya. Semua bangkai adalah najis kecuali 3 bangkai. 1 bangkai manusia. Manusia ketika dia telah mati statusnya adalah bangkai. Temunang di dahar, juga susumanto ngadahar bangkai jelema, tidak boleh dimakan. Nah, suci statusnya. Hartosna suci lamun misalkan si dapat salat ngagegendong mayit gitu. Sah salatna. Ya, da mayit dihukumi suci. Nu kadua bangke simet. Bangke simet sehingga simet paeh teu dipencit heula ku maneh misalkan. Sok dipencit ada simet. Tara kan simet paeh digoreng halal. Nu katilu adalah bangkai lauk. Ya, bangkai lauk paeh ku maneh di dahar. Ya, asin kan lauk paeh teh. Tak eta boleh untuk dimakan. Jadi ada 3 bangkai yang halal dikonsumsi. 1 lain dikonsumsi bangkai yang suci gitu. 1 bangkai manusia, nu kedua bangkai simet, nu katilu. Nah, jadi hewan ketika dia mati gitunya menjadi bangkai, maka najis kecuali 3 bangkai tadi. Nah, bagaimana rambutnya? Rambut bangkai, rambut hewan. Rambut hewan itu ketika tercabut dari tubuhnya, kalau dia masih hidup, maka statusnya suci. Contohnya naon? Bangkai itu suci, hewan itu suci. Hayam, mawa bulu hayam. Teu naon suci. Bulu naon deui? Bulu domba. Tenan naon? Bulu munding, bulu kuda, ya. Eta tapi lamun hewan anu henteu dimakan, lamun kacabut, hewan nu bisa dimakan naon teh? Nu haram dimakan ucing. Nya buaya ya buluan set. Buaya tuh nya naon? Ucing, naon deui teh? Anu teu didahar. Eta bulu ucing lamun kacabut coplok eta bulu ucing masih hirup ucingna, eta teh najis. Hirup keneh nage najis, paehna sarua. Sehingga lamun maneh salat dina samping aya bulu najis, teu sah salatna. Nah, teu sah salatna sabab mawa najis kan. Bulu ucing teh najis. Bulu najis. Nah, nya seperti itu ya.
Jadi bulu hewan anu tercabut ketika dia masih hidup itu mengikuti status hewanna. Lamun hewanna halal dikonsumsi maka suci, lamun hewanna haram dikonsumsi maka najis. Nah seperti itu ya. Itu adalah 3 najis yang bisa berubah menjadi suci dengan nama istihalah. 1 kulit bangkai, yang kedua khamar, yang ketiga adalah sesuatu yang menjadi hewan. Allahu a'lam. Rabbin fa'ana bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana, tawassalna bita'alumin, tawassalna bita'limin, antar zuqonal wasi'ah wa antar zuqran ana abdi tawassul ku pangaosan, abdi tawassul ku pangorokan, mugi-mugi Gusti ngarizkian kajambaran keamanan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.